itiraf edemiyor bunu. Bana sen neler dersin? Babana dediğim gibi. Gündoğdu'yla birlikte hareket ederseniz istediğiniz beyliği kurarsınız. O vakit bir yurdumuz olur. Hele bir de Gonca Gül'ü onun döşeğine sokarsan... Ne dedin sen? Kardeşim Gümüştekin'in kızı Gonca Gül. Gündoğdu'nun karısı olursa... Gonca Gül, Gündoğdu'nun buz gibi soğuk döşeğini de... boş beşiğini de doldurabilecek gerçek bir kadın. Sen de Gökçe'yi döşeğine avrat diye aldığında... bu herkesin bayramı olacak Tuğtekin. Beyin destur var mıdır? Gel Kocabaş. Ne oldu? Gündoğdu Bey'im. Selcan Hatun'u dövdü. Ne diyorsun sen? Nasıl oldu bu? Bilmiyorum. Lakin avradın elinden zor aldım beyim. Tamam, gidebilirsin. Sana demiştim. Onu yalnız bırakma. O yalnız ve acılı bir erkek. Ona destek ol. Ona yol göster. Günahlarım peşimi bırakmayacak Halime. Ölene kadar bedelini ödetecek Allah bana. İki cihanda da yakımı bırakmayacak yaptıkları. Yüce Rabbime her gün dua ederim. Lakin... Konuşma Selcan. Geçmiş geçmişte kaldı. Sen benim için artık kardeşten ötesin. Öyle deme, canını seveyim. Lakin artık çok geç Halime. Çok geç. Selcan. Allah'ım, bana güç ver. Bana sabır ver. Senin rızanla içimdeki iktidar hırsından kurtuldum. İnsanın ruhunu yiyen kibir putundan kurtuldum. Lakin babamın otağının yükü hala omuzlarımdadır. Bana o yükü taşıma gücü ver. Ertuğrul'a doğru yolu göster. Bana doğru yolu göster. Selcan hakkında ne yapacağımı bilemem. Bana Selcan için de yol göster. Senin gücün her şeye yeter. Eksikliklerimden, zafiyetlerimden sana sığınırım.